Guys norok bo khana baksa je PAN card by Aadhaar card link khaya nango. PAN card by Aadhaar card link khaya hingka kai nini account seize eba account ban bon ngai thanai hinai. Nge kabang kok borok no tabuk phone PAN card by Aadhaar card link dang kha link ya kho aba haina na rang ya hingka kai norok no tabuk tini phonuk nai jeta video norok nai tumi plus pai thak jora. Nge sung plus sakang kaisa website thanai website e-filing hini sung seinai e-filing portal lo sung thanai thangmani yaglo o jaga income tax sung click khainai income tax click khaimani yaglo hangka scroll ka hedi o jaga link Aadhaar ni nog nukhana te kaisa link Aadhaar status ni nog nukhana inkai link Aadhaar link khaina hangka kai o jaga link Aadhaar click khadi inkai link da wngkha wngya abo naina hangka kai link Aadhaar status click khadi inkai link Aadhaar status nang click khai phunuk nai click khaibe ka hangka o jaga o jeta ni PAN card no jaga rima renai gawan ya golong ko jaga nini jeta Aadhaar card number sinma renai ga aban ya golong ga o jaga o view link Aadhaar status click khadi gena dio jaga wani your PAN number is already linked to given Aadhaar mane Aadhaar by anmo PAN card link jak ni saw nga tabuk je Aadhaar by PAN card link haina hangkai website thana hangkai na dinong phunugana hangkai link haina hangkai jaga link Aadhaar click khadi hangkai tabuk o jaga click khainai hangkai ama hai borok ni inga nangnai jeta link yakho hangkai borok hangkai yango thangai link ma khainai hangkai link khainai bagai criteria buti hingkai na di kabang kok jaga norok kabang mas dogan norok link khaimano phiaba niji bo link khaimano baksa Google Pay rok kori hingkai kai niji khaimaglak ga amon baga terms and condition or pori na naima norok o jaga o a link khaina bagai hingkai o jaga 1000 taka o jaga refundable hinchawa ki film mana hinchawa hingkai amon yaglo jaga saw click here for payment related information hingkai o jaga o the fee payment for PAN Aadhaar linkage need to be made through e-PAN tax functionality available on e-filing portal hinchau o jaga hingkai aboni bagai OTP rok thanai hingkai o jaga je borok ni bagai nung PAN card ba Aadhaar card link khaina hingkai a jaga o jemon rombi tabuk nang phunugana o jaga o a borok ni Aadhaar PAN card o bagai seinai gabani yaglo hingkai o jaga o Aadhaar card number no jaga fill khairenai liman yaglo hingkai o jaga o validate click khainai hingkai ani to already khaijak ani to unglak hingkai norok oba haike link khai nadi hingkai link khai bai man yaglo hingkai mane payment no option phainai payment khairi di Google Pay Phone Pay ba net banking bai phano norok 1000 taka payment khairi kangkai no Aadhaar card by PAN card link ngai thangai ngenok sama kana baba haike PAN card by Aadhaar card link khlai ti baba haike PAN card by Aadhaar card link da tong kri aba hai norok check khlai hingkai norok video ta hingkai like share comment khlai di takphono kokborok ni tech entertainment YouTube channel subscribe khlai pangkai subscribe khlai paidi asuk na jatnana hambai bye.